Kejadian luar angkasa yang mengerikan namun nyata. Pada tahun 1969, astronot Apollo 10 mengorbit bulan sebagai tes menjelang misi Apollo 11. Saat mereka terbang di sekitar sisi jauh bulan yang membuat mereka kehilangan kontak radio dengan bumi, mereka mendengar beberapa suara aneh. Seluruh transkrip percakapan mereka awalnya diklasifikasikan oleh NASA dan baru dirilis dari arsip NASA pada tahun 2008. Namun, rekaman sebenarnya dari suara tersebut tetap dirahasiakan hingga tahun 2016. That music even sounds outer spacey, doesn't it? You hear that? That whistling sound? Richard. Yeah, it sounds like, outer space-time music.